Pini niphai sirkep 2025 Hamren Rong Karbi Jeng Inghi amekar atum Kurusar Barim Bidya Sing Teron kapingkhat pon ateng pen Koka along Alijam Sarpo aphan kethok kejir pon. Ili Karbi Honghari atum ke hako pirthe kangduk ahut penta langroi langjeng inglong arlok thengpi thengphrang aphan ta ardom ardi pondet. Lasi non akai ta ardom ardi bomsi mebomlo. Lasi pini niphai sirkep 2025 arni Hamren Rong Karbi Jeng Inghi amekar atum Kurusar Barim Bidya Sing Teron kapingkhat pon ateng pen Koka along Alijam Sarpo aphan achor atum an tangka chirungsi Alijam Sarpo aphan kethok kejir chardom chardi pon. Bangso along kardom kardi chepahemphu pon lake Kurusar Barim Bidya Sing Teron lapen kacherapdun atum Bidya Sing Phangcho, Habe Terang, Gopalson Teron, Boring Tokbi, Mairam Timung, Humson Tokbi, alanglitumsi Kuru Barim along cherap chetodun pen bangso asai angdeng me-et mesen pen pachun ponlo. Vomut vokan anta mesensan pusi akehai Bidya Sing Teron Kurusar Barim ahin pen nelitum Public TV Karbi Anglong a-channel along birta nangpale. Tangte non Kurusar atum alamthe pen le arju pon ik sinang. News Report, Public TV Karbi Anglong. To, pini itum dak kopisi, kopi athesi dak Koka mate kopi aroi along kevang ma, kopi ma, kopi apot ma pulotangte, itum la Alijam Sarpo aphan kekroi atum an, kachardom ver atum an chirung chirek pensi pini dak aroi kengri ajeng kengri si itum dak nangchehang nangchehang, pini dak nangkethok nangjirlo. Itum jo la Ali Sarpo Akrong Sarpo an aphan, chikhi atum an, chikheng atum an non jo, ekai arjon sitame choklem keme ke chodap keme puthak jo, supong eklar, rubar eklar, de angtang tur angthak dak rahi eklar aphansi itum jakong hora nangchehang lasi dak aroi kengri ajeng kengri si pini aput pen ari pen nangchethok nangchirlo. Kethok me-et, kehir me-et, kardom me-et, kardi me-et, bubun bukan ta methai. Lasi netum ning chethelo, netum la Alijam Sarpo aphan kekroi atum an abangke non kevangji ephrang sita choklem chodam sita jo akisiksak avedai pusi netum ning chethe ponlo. Lahelo. Pini Urmi arni nelitum ladak apot pisi, ladak aroi ajeng along vang nangkok ma, athema lake. Kurusar ni, Kurusar lahelo. Kurusar abangke alangli Teron sangho lo, lapen neli lo. Amatsi nelitum Rong Karbi hoi pen lo, Rong Karbi, nelitum Rong Karbi Inghi, Jeng Inghi Gaonbura arat amekar lo. Lasi nelitum lake choklem chodam aphan keningkan phi kan arjon. Jo, kekhi along tame, kerok along tame, keran along tame, choklem along tame, chodam along tame, mephun nangji, me-er nangji pusi nelitum kevang dak chardom aroi ajeng along chardom chardilo. Lapen ke chardom chardi abangke vomut mekan ke methai, bi ephu keklo abang ta par ephrat, vo abang ta par ethai, kapar e jon pho, kapar vi jon ni. Amatsi chedip chenap ave, mesen, lasi ning chethelo. Alam abangke pini arkli lo amat penap longnei pu abang kali, seta abang arnam si pijo pen ilitum aphan abang nangrapji, hor hochan tame, ya tame abang nangpiji, hor hochan nangpidunji. Lasi la ephu Alijam Sarpo aphan ke ilitum chardom nangji, chardi nangji. Ahok lo, chardom chardi ala anuttin ta chardom chardi velo thoi phi seta nelitum chingvailo je. Seta aroi ajeng along dam nangji pusi nelitum chingvai sar pensi aroi ajeng pini, aroi ajeng alongsi nangthoklo nangjirlo. Thang kachiksak ave, bumut motan ta pari thai pari. Biya puta kitu par ephrat. Jokta, ini ko kur nangji, laso abangke, kachardom chardi abangke, itum Karbi Honghari atum abangke, kardom kardi abang tini ni dan nangji, arnam aphan try ta chemathaver pulote ilitum thangta kasiksak aveji ma pusi neli ahin pen abangke kipulo. To, te moning ta la-an apor thakthak vangthulang ma? Moning kedamtang chuning ke laso chiklo thakthak lo March 13 arni si nelitum Tumpreng athak si kedam iklo, hadak karkli dam si phiyo dam ta paka, ahokan ta paka o, lasi ako pining lethot ta ako chingvai thusi. Pini la Urmi 9 tarik arni si nelitum dak aroi ajeng alongsi chardom chardi kevang. Moning aningkan thakthak ta laso achiklo, March achiklo thakthak si moning ta nelitum nangchardom nangchardi thu ikji. Lasi dokave ta ili Karbi Honghari atum ke laso abang ilitum Arnam aphan kematha isi keme ikji ma pusi la-ansi lamthe ington ikkoklo. Kardom. La jongjong kachardi an, abangphu atum an tame taku sar de ho. Mut okan tame thai. Karkli sar atum anlo. Adovan. Lake arin kipi lo. Adovan lo. Tata kalang lo. Lapen kethom lo. Bai thom lo. Lapen bang phli lo. Teman. Lapen bang teman pho lo. Throk lo. Throksi lo. Pen nerkep, long nerkep an. Bo chon sirkep ini tha.